E wonnerschéinen gudden Owend. Hei ass den Steeseler Fernseh mat der Emissioun Nummer 295 vum 20. Februar 2020. Diplomer fir verdéngschtvoll Sportler an Primme fir Studenten ze encouragéieren gehéieren all Joers zur Aufgab vun eiser Gemeng. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot géing ech allegueren häerzlech begréissen, Iech Merci soen, dass Der Iech haut den Owend Zäit geholl hutt, fir heihinner ze kommen, fir bei deem traditionellen, bei der traditioneller Éierung vun Äre Leeschtungen dobäi ze sinn. Engersäits Schülerinnen, Schüler, Studentinnen, Studenten, anersäits och Sportler, déi Leeschtunge vollbruecht hunn, an dann haten mer den Owend och ausnamsweis, dat ass net all Joer de Fall, e verdéngschtvolle Künstler bei eis. Wéi gesot, Dir hutt vill Efforte gemaach, d'Studentinnen an Studenten, déi sech vill Méi ginn hunn, fir hiert zukünftegt Liewe virzebereeden, fir sech op hir Zukunft ze konzentréieren. fir eppes spéider fir hiert eegent Liewen ze maachen, fir hiert, och fir dat soziaalt Gesellschaftsliewen ze maachen, fir Famill ze maachen, fir en général l'intérêt général och ze schaffen. An op där aner Säit hu mer awer och d'Leeschtung vun de Sportlerinnen a Sportler, déi dat Ganzt, hir Studien och doduerch eventuell e wéineg opgelockert hunn. A fir de Stress ofzebauen, Dir hutt selbstverständlech déi zwou Disziplinne gemat, a mat Disziplin, mat Disziplin, mat Ausdauer, mat Begeeschterung, mat Motivatioun, soss wier Der net esou wäit komm, wéi Der elo scho sidd. An dat wëlle mer dann haut den Owend hei honoréieren. Honoréiere vu Säite vum ganze Gemengerot fir all dat, wat Der geleescht hutt, an och Iech felicitéieren fir dat, wat Der geleescht hutt. Och Ärer Famill Merci soen, datt se Iech esou gutt beistandet hunn, datt se Iech assistéiert hunn an datt se och heiansdo geziddert hu mat Iech zesummen, wann Der an d'Epreuve gaange sidd, wann Der an d'Exame gaange sidd. An esou hunn och mat Iech gefeiert fir déi Leeschtungen, déi Der vollbruecht hutt. Duerfir hu mer Iech haut den Owend zesummegeruff, fir Iech eng bescheide Primm ze ginn. Dat ass als Usporn, fir datt Der an deem Sënn, wéi Der bis elo geschafft hutt, fir weiderzefueren an datt se finalement sollt e ganz gutt Resultat kréien an Erfolleg hunn oder Erfolleg sollt hunn fir d'Zukunft. De Prix Grand-Duc Adolphe goung 2019 un de Steeseler Moler Franz Ruff. Nodréiglech gouf hien dann och nach vun der Gemeng geéiert. Mir si mëtten an der Fueszäit an esou hat de Steeseler Fernseh och en Tour gemaach op de Kannerfuesbal, organiséiert vun der Elterevereenigung vun de Steeseler Schoulen. Mein Numm ass Christina. Moien, mein Numm ass Annette. Mir sinn vun der Eltervereenegung vu Steesel an mir organisieren den Fuesbal all Joer am Februar. Dat ass ëmmer eng grouss Erfolg. Mir hunn ëmmer en super flotten DJ, een kann tanzen, mir hunn vill gutt Iessen, Trinken, mir hunn ëmmer en Concours vun den Kostümen an verschiddene Kategorien. An ech fannen flott, dass och immer méi grouss sich verkleeden an ganz flott Kostümen sich ausdenken. Et mierkt een och wierklech, dat den Format ukënnt, well mir maachen dat wierklech lo all Joer an voilà, et kommen ëmmer méi Leit an am Fong et mierkt een wierklech, dat jiddwereen och aktiv mat dobei ass. Dat heescht net nëmmen och vun der Organisatioun, awer och d'Leit, déi do wierklech kommen an an mat feieren. Voilà, an dat fänkt schonn dann um zwee Auer Auer an, awer et geet wierklech och bis um 6 Auer. Also do musse mer wierklech kucken, fir dat d'Leit wierklech och rëm heem goen. Jo. Ech sinn den Alexander. Ja, an een och feiert gutt mat, gell? An mir hunn och einen flotten Tombola mat 4 Gewinner. Ech fannen et cool dass mer vill Spiller an vill laachen hei kënnen. Hei verkleede mer eis gutt an mir feieren jo an spillen gutt a laachen. Ech fannen et cool dass mir hei sou eng Concours hunn ween den ween de best sou verkleet ass a sou an dass hei ganz vill Konfetti a Musek ass a sou. Ech fannen cool dass jiddereen sech verkleet, mir maache Spiller sou, mir hu Konfetti, et gëtt vill Freed an jo. Ech fannen et cool well mir kënne mat de Frënn eppes ënnerhuelen weekends an dat ass och flott well all Mënsch ass anescht verkleet an da kënne mer ëmmer Spaass zesummen hunn, Tombola an alles. Ech fannen cool dass een T'ass cool dass een sech verkleede kann a mat deenen anere Leit ka spillen. T'ass halt flott, dat huet een net all Dag, dat muss een halt genéissen. T'ass cool wann een eng Konfettischlacht ka man, ausser et huet ee sou een décke Kostüm wéi ech, da kann een net gutt Saachen oprafen. Et war en Experiment, an et war e gelongen Experiment. A wéini et eng Fortsetzung gëtt an ob et eng Fortsetzung gëtt, elo gläich. Salut au drapeau! Ech fänken u mat engem alen Zitat, Eemol Zaldot, ëmmer Zaldot. Genau dat Engagement beweist, dass mir all grouss eng grouss Famill sinn an a schwéieren Zäiten zesummenhalen. Am Numm vum Fonds de secours de l'armée luxembourgeoise wëll ech an all den Acteure villmools Merci soen, déi zu dësem Owend bäigedroen hunn. Den AWACS, déi elo geschwënn hei Musek man, den Orchester Los Figaros, Guy an Mariette, d'Big Band vun der Militärmusek, déi eis opgewiermt huet, de Club Quadriga an de Club CVM Steesel, déi als Restauratioun al Militärgefierer rëm hierstellen a jonk Leit do initiéieren, sech ze bedeelegen. Den Textilveredeler, den Thierry hei, e jonke Pompjee vu mir, deen eis encadréiert, esou wéi all deene Fräiwëllegen, déi hei ronderëm stinn, mat hëllefen a mat gehollef hu bis haut, fir deen Dag hei opzestellen. Dat hieft d'Wichtegkeet ervir vun dësem Event a fir dat, firwat et ass. De Fonds de secours vun der Arméi steet elo säit zwee Joer en place an ass geduecht als éischte But fir eise Familljen, déi vum Leed getraff ginn a virun allem hire mannerjärege Kanner ënnert d'Äerm ze gräifen. Dës Hëllef bedéngt d'Opbauen an d'Opmaache vun engem Spuerbuch, dat si dann am Alter vun 18 Joer iwwerreecht kréien. Aktuell si 5 deeër Spuerbicher, déi ënnerhale ginn. Déi nach esou nobel Cause kann awer just opgehale ginn, opriicht gehale ginn, duerch esou Eventer an Engagementer wéi dat haut. Och eise Sponsoren, déi mer bei de Chrëschtbeemche gesat hunn, Liebe Freunde aus Deutschland, die ihr mit teilgehabt habt, dass dies hier möglich ist, Sponsoren, bitte steht mal alle auf. Dir däerft opstoen, bitte. All déi Luxemburger. Dir géift mol ufänke mat der Agence Alain Ney vum Foyer, Dir kennt en, hei vis-à-vis vum Toussalon. Notaire Mireille Hames, dat ëmmer mat Rot an Dot zur Säit steet. Den Alles für Event Klinkhammer vun Tréier, déi eis gutt ënnert d'Äerm gegraff hunn. D'Mëllerefer Stuff hei, jiddweree kennt se. De Radio Péiteng on Air, vun Ufank u mat Häerz a Séil an allen Onden derbäi. Rtl. De Motorsport a Rettungsteam Lëtzebuerg, déi hei sënn, fir wann eppes géif geschéien, do stinn déi zwee, déi hunn och tatkräfteg mat ugepaakt. Net fir d'lescht ze vergiessen d'Gemeng Steesel, déi eis dee fantastesche Site hei zur Verfügung gestallt huet an, wéi mer d'Rechnung gefrot hu gesot hunn, fir déi dote Cause loosst et sinn. Merci, Här Buergermeeschter. Merci der Gemengeservicer, déi Freiden an Samschden hei opgeriicht hunn an och muar an iwwermuar ofriichten hëllefen. Ech géing awer allegueren, déi hei sinn, häerzlech wëllkomm heeschen bei Geleeënheet vun dëser Manifestatioun, déi mer nennen Salut au drapeau. Kléngt ganz militäresch fir een, deen an der Arméi war. Viru Méint huet den Toni bei mir virgesprach an der Gemeng an huet gefrot, fir hei eng Lokalitéit ze fannen, ze kréien, fir dee Spektakel vun haut Owend hei ze organiséieren. Ech konnt mer allerdéngs an deem Moment näischt ënnert deem, wat en sech virgeholl hat, virstellen. Leschte Méindeg ass en dann dunn mat enger Delegatioun bei mir op d'Gemeng komm an huet en Dossier presentéiert, dee ganz akribesch preparéiert war. An ech hu mir gesot, wann dat esou ofleeft, wéi en dat hei um Pabeier huet, da gëtt dat jo eppes Formidabeles. An dee Bewäis ass haut den Owend erbruecht. Wann dat do klappt, Dann ass dat eppes ganz Formidabeles, wat en do sech virgeholl fir ze organiséiert. De Programm, dee klappt och, de Programm, wéi en um Pabeier stoung, klappt mat deem, wat konkret hei ofleeft haut den Owend, ganz iwwereneen. Formidabele Sall, gutt amenagéiert, gutt dekoréiert, groussaarteg Stëmmung. Fir vill Leit, fir dës Aktioun, déi dat gestallt hunn, fir dat gestallt gëscht, déi Mataarbechter an och vill Leit, déi heihinner komm sinn haut den Owend. Aus dem Objet kënne mer erausliesen, deen huet e ganz besonnesche Charakter. En Dag, en Owend, dee sech dem soziale Rôle vun der Arméi uschléisst, dee Rôle hëlleft verstäerken a weiderentwéckelen, an zwar Den Erléis vun dëser ganzer Aktioun geet an e Fonds de secours, dee vum Syndicat professionnel de l'armée luxembourgeoise ageriicht ginn ass. Et geet also drëm, Persounen ze ënnerstëtzen, ze begleeden, ze hëllefen, déi an Nout gerode sinn. Nout, déi vun no oder méi wäit mat der Arméi ze dinn huet, sief et, sief se psychologescher, physescher oder finanzieller, materieller Natur. Ergo Interventiounen, déi e sensibele soziale Charakter hunn. An duerfir ass déi heiteg Aktioun luewenswäert. 7 Joer war e schrecklechen Dag. E jonke Mann, de Laurent Thommes, koum am Alter vun 22 Joer am Déngscht an der Arméi ëm d'Liewen. Bis deen Dag huet d'Mamm vum Laurent ëmmer gäre gesongen, well d'Musek e wichtegen Deel vu sengem Liewe war. An nach ëmmer ass. Duerch den tragesche Verloscht vum Laurent huet d'Mamm och en Deel vun der Musek misse lassloossen a wollt eigentlech net méi optrieden. Stand up and fight! Dat war de Laurent. A genee dat huet d'Mamm ugedriwwen, fir zesumme mat hirem Mann sech gemeinsam hire Wee ze sichen, fir kënne Schrëtt fir Schrëtt aus der Trauer an d'Hoffnung ze goen. Gemeinsam mat deem, wat vum Laurent an hinne weider lieft. D'Musek war genau dee richtege Medium, wou si déi Plaz fonnt huet, fir hir Gedanken an hir Gefiller, esou ewéi hir Ängschten an hir Hoffnunge konnten zum Ausdrock ze bréngen. E Lidd als Botschaft un all déi, déi sech an enger ähnlecher Situatioun befannen. Der Mamm säin Häerzenswonsch, Laurent, ech wëll duerch meng Léift d'Hoffnung halen, dass mir eis eng Kéier erëmgesinn, geet den Owend an Erfëllung. Fir de Laurent, seng Mamm an hire Mann mam Lidd Eng Kéier komme mir zesummen. Eis all ass déi Zäit ze goen bestëmmt, et weess kee wéini se kënnt. Wéi e Blat gedroen vum Wand. Wann däi Blutt an den Oderen ufänkt ze fréien, well däin Häerz opgehal huet ze schloen an du erop bei d'Engele schwiefs. Du brauchs keng Angscht, looss dech einfach droen. Gëtt eppes no dem Liewen, du wäers gesinn. Eng Kéier komme mir zesummen, eng Kéier kucken ech vun uewen erof. Zu mengen alen Deeg leen ech mech zefridden nidder a maache fir all Zäit meng Aen dann zou. Alles wat hei bleift ass Erënnerung a scho lues gëtt et dir kloer, dass näischt méi ass wéi et wor. Ech hunn d'Hoffnung eis erëm. Häerz ze spieren, fir weider ze liewen. Eng Kéier komme mir zesummen, eng Kéier kucken ech vun uewen erof. Zu mengen alen Deeg leen ech mech zefridden nidder a maache fir all Zäit meng Aen dann zou. D'Liicht soll liichten bis an d'Éiwegkeet als Erënnerung un deng Liewenszäit. An eng Kéier komme mir zesummen, eng Kéier kucken ech vun uewen erof. Zu mengen alen Deeg leen ech mech zefridden nidder a maache fir all Zäit meng Aen dann zou. Zu mengen alen Deeg leen ech mech zefridden nidder a maache fir all Zäit meng Aen dann zou. Mir stinn hei beim Centre de Loisirs Norbert Melcher. Et ass spéit an der Nuecht an den éischten Salut au drapeau ass, jo, Geschicht kann ee soen, Tun Karpe. Jo, den Orchester Los Figaros mécht elo e klengen Ausklang vum Event. D'Leit schwätzen nach e bësse mateneen an ech ka soen, mir si grouss zefridden. Wéi ass d'Idee entstanen? Ech mengen, esou wéi ech dat matkritt hu, war et eng Heedewull vu Viraarbecht, déi geleescht ginn ass. Jo, d'Iddi ass u sech entstanen aus enger Diskussioun vun 3 Kollegen, déi op enger Terrass souzen. Do ass iwwer Conveniate geschwat ginn an datt et ëmmer traureg ass, datt ee versicht u Leit ze kommen, et fënnt ee keng Adressen, et sinn der, déi net äntweren, meeschtens ass et an der Woch, Leit hu keng Zäit. An du war einfach d'Iddi do, komm mir maachen emol eng Kéier eppes Grousses, Intergenerationelles, wou mer d'Leit aus alle Generatiounen zesummenhuelen, déi wëlle kommen, fir si erëmzegesinn. An dat ass eis gelongen a mir hunn eis einfach gesot, mir mussen dat Ganzt mat eppes encadréieren, flotter Musek, Dänzekten, déi mer haten, emotionale Momenter. A mir hu vun August 2018 un un deem Event hei geschafft. Mir hunn e strukturéiert, mir hunn em eng Linn ginn. Mir hunn De Krees vun de Leit, déi mat wollte schaffen, ass och ëmmer méi grouss ginn. Mir hu Sponsore gesicht, dat ass net einfach, mee si hunn alleguerte gesot, jo, do maache mir mat. D'Gemeng Steesel hu mer ugeschwat, wou den Här Buergermeeschter e grousst Ouer fir eis hat, och selwer Militär war, war bei der Artillerie fréier. An, jo, dunn hu mer de Centre de loisirs hei zur Verfügung gestallt kritt. Dorops hin hu mer eise ganz Konzept opgebaut. Ech mengen, dat war en éischt Experiment, wat gelongen ass. Wéi gesäit et aus fir d'nächst Joer? Si Pläng do? Also mir hate gesot, datt mer eis d'Hand drop ginn an dat heiten elo eng Kéier organiséieren. Mir hunn awer en Ustouss ginn, well e Jong do ass, deen d'Idee opgegraff huet a sot, ech wëll d'nächst Joer eppes maachen. Mir wäerten dee Jong ënnerstëtzen andeems wou mer dohinner ginn an andeems wou mer him och Rotschléi ginn oder eis Mataarbecht ubidden, wann en Hëllef wëll. Op Dann dat Joer drop, den Här Buergermeeschter vu Steesel huet eis drop ugeschwat, mir maachen elo hei den Debriefing, mir kucken, wéi kënne mer dat Ganzt ofschléissen an da mat neie Gemitter a vläit neien Iddien entsteet eppes net, ech kann et haut nach net soen. Dat war eis Emissioun fir haut. Mir sinn an zwou Wochen erëm mat enger neier Emissioun fir Iech op Antenn. Ech soen Iech Merci a bis geschwënn.